Does dim angen I chi fod yn byw mewn cartref oer, gadael y tŷ neu ddefnyddio adeiladau cyhoeddus mwyn cadw'n gynnes neu arbed arian ar eich biliau ynni. Mae carfan gwresogi ac arbed y cyngor yma i'ch helpu chi. Mae cartrefi oer yn ddrwg i'ch iechyd, yn enwedig salwch sy'n gysylltiedig ag oerfel fer cyflyrau anadlol neu cardiofasgiwlaidd. Ar wahân I iechyd gwael, mae salwch sy'n gysylltiedig ag oerfel yn achosi absenoldeb o'r gwaith, arwahanrwydd cymdeithasol a diffyg cwsg. Mae modd iddo arwain at salwch meddwl neu salwch sy'n gysylltiedig â straen a chael effeithiau negyddol ar deulu a ffrindiau. Bu farw 8,500 o bobl yng Nghymru a Lloegr yn ystod Gaeaf 2019-2020 oherwydd bod eu cartrefi'n oer. Mae'r ffigurau'n seiliedig ar ffigurau'r swyddfa ystadegau gwladol a ryddhawyd sy'n tynnu sylw at y ffaith yn gyffredinol bod 28,300 o farwolaethau dros y Gaeaf, cynnydd o bron I 20% ar y Gaeaf blaenorol. Mae tai gwael yn costio tua 67 miliwn o flwyddyn mewn costau triniaeth i'r gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru. Amcangyfrifir bod y gost lawn I Gymdeithas Cymru tua 168 miliwn o flwyddyn fel ar adroddwyd gan National Energy Action. Ym mis Ebrill 2020, roedd 155,000 o aelwydydd yn dal I fod mewn clodi tanwydd. Roedd 43% o aelwydydd sy'n byw mewn eiddo ag effeithlonrwydd ynni is, bandiau dysgrif perfformiad ynni F a G, yn dioddef o dlodi tanwydd o gymharu â 5% o aelwydydd sy'n byw mewn eiddo ym mandiau B I C. Amcangyfrifodd arolwg amodau tai Cymru fod 10% o aelwydydd a gwres canolog nwy mewn tlodi o gymharu â 39% o aelwydydd a gwresogyddion storio trydan neu gwres ystafell sefydlog. Roedd 7% o bobl sy'n byw mewn tai lle mae'r ceidod waliau wedi hinsawleiddio mewn tlodi tanwydd o gymharu â 21% o dai solid heb I hinsawleiddio. Mae dysgrif perfformiad ynni cartref yn rhoi sgôr o A I G I chi gan dynnu sylw at effeithlonrwydd ynni'r cartref. Cartrefi sydd â sgôr C yw rhai o rai mwyaf effeithlon o ran ynni ac mae gan y sawl sy'n byw yn yr rhain siams llawer llai o fod mewn tlodi tanwydd. Mae tua 5% o'r cartrefi hynny mewn tlodi tanwydd o'i cymharu â'r rhai sydd yn categoriau F neu G, lle mae hyd at 43% mewn tlodi tanwydd. Oherwydd bod stoc dau yn RCT yn gartrefi tera sydd â waliau solet yn bennaf, mae modd I hyn beri risg arall y bydd cartrefi yn sgorio'n is ar y raddfa EPC. Mae modd I chi wirio sgor perfformiad ynni neu EPC diweddaraf eich cartref ar-lein. Os does gan eich cartref ddim EPC, bydd modd I chi drefnu cael un drwy asesydd ynni domestig cofrestredig fydd yn costio tua 55 pint. Os yw'ch cartref wedi raddio'n D neu'n is, rydych chi mewn mwy o bergl o fynd I dlodi tanwydd ac efallai bydd cymorth ar gael I chi. Mae anwedd yn wahanol I leithder. Mae anwedd ar yr wyneb yn gallu bod yn weladwy fel llwydni D. Mae lleithder yn cael ei achosi gan ddŵr treiddiol neu wlybaniaeth o ganlyniad I ddŵr yn gollwng I mewn i'r eiddo neu leithder yn codi o'r ddeiar I fyny. Mae anwedd a llwydni fel arfer i'w gael mewn mannau oer o amgylch y cartref, megis teils, fframiau ffenestri neu waliau ger ffenestri, mewn gypyrddau, y tu ôl I gypyrddau dillad, ar waliau allanol neu mewn corneli ystafelloedd lle dydy'r aer ddim yn cylchredeg yn dda. Os oes llwydni'n bresennol gyda'r anwedd, mae modd iddo arwain at bydru, steinio dodrefn ac eiddo yn ogystal ag effeithio ar eich iechyd. Weithiau mae hi'n anodd gwahaniaethu rhwng anwedd a lleithder drwy edrych yn unig, ond mae modd defnyddio mesurydd lleithder I wirio hyn a thrwy wneud asesiad o ble mae'r marciau yn y cartref. Os ydy'r cartref ddim yn cael ei gynhesu neu ei awyru yn ôl ei anghenion, mae'n fwy tebygol o gael anwedd ac mae'n bosibl y bydd llwydni'n tyfu. Hefyd, os yw'r dŵr yn casglu ar eich ffenestri, mae'n bosibl bod hyn yn arwydd o anwedd. Mae ffactorau sy'n effeithio ar anwedd yn cynnwys peidio chadw'r cartref yn ddigon cynnes neu bethau fel sychu dillad ar reiddiaduron yn ogystal ag ymolchi neu goginio. Yn y bôn, unrhyw beth sy'n achosi cynnedd mewn lleithder yn yr awyr. Mae hyd yn oed anadlu mewn cartref yn cynnyddu'r cynnwys lleithder. Mae tyfiant llwydni yn cynhyrchu alergenau sy'n gallu achosi adwaith alergaidd, lludwyr ac weithiau sylweddau gwenwynig.
Mae moddi yn adlu neu gyffwrdd â sborau llwydni achosi adwaith alergaidd a chael effaith negyddol ar afiechydon anadlol fel asma. Mae moddi hyn fod yn destun pryder arbennig i bobl sydd â systemau imwnedd gwan. Mae moddi ddo hefyd achosi effeithiau tymor hwy fel colli cof, anhunedd, pryder, iselder ysbryd, trafferth canolbwyntio a dryswch os yw'r llwydni yn wenwynig. Mae pobl sy'n byw gyda chyflyrau cronig yr ysgyfaint hefyd mewn perygl o'i cyflwr yn gweithlygu. Mae ymchwil genedlaethol wedi dangos bod 1 o bob 5 o farwolaethau ychwanegol dros y gaeaf yng Nghymru a Lloegr o ganlyniad i 2 oer. Serch hynny, mae yna nifer o ffyrdd all helpu i leihau neu ddileu anwedd neu lwydni yn eich cartref. Yn gyntaf, mae modd glanhau'r llwydni gyda chwistrell addas a ddyluniwyd ar gyfer dileu llwydni. Gwiriwch y labeli ar gynhyrchion. Mae rhain ar gael yn bennaf o siopau DIY neu ar y stryd fawr. Mae'n bwysig eich bod chi'n dilyn yr holl gyfarwyddiadau ar y cynnyrch. Mae moddi lwydni achosi steinio sy'n fwy anodd ei lanhau, yn enwedig os yw wedi bod yno ers amser maith. Ac weithiau mae difrod i ddodref neu eiddo does dim modd ei atgyweirio. Y brif ffordd i atal anwedd yw trwy feddwl am haif. Brysogi anigonol, insiwleiddio anigonol, awyru anigonol a lleithder gormodol. Gosod system brysogi effeithlon sy'n hawdd i'w reoli. Dydy gadael y gwres ymlaen drwy'r dydd ddim yn well na'i droi ymlaen ac i ffwrdd. Mae moddi hyn fod yn ddrud. Os ydych chi ar incwm isel, efallai y byddwch chi'n gymwys i gael cymorth. Bydd insiwleiddio'ch cartref yn ddigonol yn lleihau colli gwres ac awyru diangen. Bydd hyn yn arwain at lai o ddrafftiau ac yn gostwng eich biliau ynni, gan na fydd yn rhaid i'ch system brysogi weithio mor galed i gynhesu eiddo. Bydd insiwleiddio digonol hefyd yn atal pontio oer. Ystyr hyn yw pan fydd arwyneb o'r tu allan yn creu llwybr aer oer sy'n arwain i mewn i'ch cartref. Enghraifft o hyn yw eiddo carreg soled. Os ydych chi'n teimlo wal gerrig allanol heb ei insiwleiddio y tu mewn i'ch cartref, bydd yn aml yn teimlo'n oer i'w gyffwrdd. Mae aer poeth yn cael ei dynnu i arwynebau oer. Pan fydd yr aer poeth yn taro wyneb oer, mae'n cyddwyso gan gynhyrchu anwedd gan adael yr arwyneb yn lib. Dros gyfnod estynedig, mae moddi hyn arwain at broblemau gan gynnwys ffurfio llwydni ac yn y pen draw problemau gyda ffabrig yr adeilad. Mae awyru'n hanfodol i ymgylchedd byw iach. Fel pobl, mae'n bwysig bod adeiladau'n gallu anadlu. Mae modd reoli hyn trwy gamau syml fel agor ffenestri neu osod fentiau. Ni ddylid byth gorchuddio unrhyw fentiau sy'n bodoli eisoes. Mae fentiau'n helpu i insiwleiddio'r eiddo ac maen nhw hefyd yn nodwedd diogelwch os bydd carbon monoxide yn gollwng. Mae hi'n ddealladwy bod llawer o bobl sy'n ei chael hi'n anodd cynhesu eu cartrefi yn amharo diawyru oherwydd y posibilrwydd o golli gwres. Bydd cau drysau yn yr eiddo yn helpu i leddfu hyn i raddau yn ogystal â gosod rwystrau drafft. Mae llawer o'r mesurau mae modd eu cymryd i leihau lleithder yn rhad ac am ddim. Os ydych chi'n sychu dillad dan do, gwnewch hynny ger ffenestr agored. Bydd cadw drysau ar gau wrth gorginio, cael cawod, hefyd yn gwneud gwahaniaeth, gan ei fod yn atal aer llaeth cynnes rhag deithio trwy'r eiddo. Bydd defnyddio ffan echdynnu yn gwneud gwahaniaeth o ran awyru a lleihau lleithder. Mae ffyrdd o wneud eich cartref yn fwy cynnes yn rhad ac am ddim, neu gan ddefnyddio dulliau rhad a chyflym. Gosod thermostatau ystafell neu reiddiadur sy'n addas ar gyfer defnydd yr ystafell a'ch lefelau cysur. Defnyddio'r gwres pan fo angen neu pan fydd pobl gartref yn hytrach na gadael y gwres ymlaen tra byddwch chi allan. Dydy hi ddim yn wir fod troi eich gwres ymlaen ac i ffwrdd yn ddrytach bob tro, ond os ydych chi'n gwneud hyn, ystyriwch yr amseroedd cynhesu ac oeri sydd ei angen ar gyfer eich cartref. Peidiwch â gadael y gwres ymlaen am gyfnod rhy hir cyn y bydd ei angen arnoch. Diffoddwch y gwres ychydig cyn eich bod chi am iddo ddiffodd, fel bod modd i chi elwa o'r amser oeri rhad ac am ddim. Cael gwared ar ddrafftiau yn eich cartref, ond bydd angen ystyried awyru hefyd. Gosod carpedi yn hytrach na lloriau laminedig gan ei bod nhw'n dal mwy o gynhesrwydd. A llenni trwchus. Mae modd i wneud eich cartref yn fwy effeithlon o ran hynny gael effaith sylweddol ar y cynhesrwydd. Mae modd i'r garfan brysogi ac arbed roi cymorth i chi i nodi a oes unrhyw gymorth ariannol ar gael i'ch helpu chi ar sail eich amgylchiadau. Fel uwchraddio'ch boilo'r cyddwyso nwy neu ystyried technolegau ynni adnewyddadwy os ydyn nhw'n addos.
insuleiddio llofftydd, insuleiddio waliau dwbl a waliau solet, a gosod ffenestri newydd. Gresogi amrywiol sydd ar gael mae trydan. Mae'n bosib mai hyn fydd y dull drytaf, ond i bai eich bod chi'n ei gael o ffynhonnell ynni adnewyddadwy. Mae opsiynau ar gael ar gyfer gwahanol dariffau, ac mae modd i fersiynau newydd o wresogyddion storio trydan fel rhai cwantwm, fod yn rhatach na mathau hun o wresogyddion storio. Boileri cyddwyso graddfa A. Os oes gyda chi system rysogi nwy, ystyrir mae'r rhain yw'r ffordd hawsaf a mwyaf cost-effeithiol i wella'ch system rysogi. Serch hynny, os ydych chi'n ystyried lleihau eich defnydd o danoedd ffosil, mae boileri hybrid newydd a mathau eraill o opsiynau gwresogi yn i adnewyddadwy bellach ar gael. Gwres adnewyddadwy, pympiau gwres ffynhonnell aer, pympiau gwres ffynhonnell deiar, gwres isgoch, gwres thermol solar, systemau aer wedi hailgylchu ac yn y blaen. Olew neu LPG, mae modd iddo fod yn ddrud i'w ddefnyddio ac mae angen ei gyflenwi mewn swmp. Hyn yw un o'r tanwyddau sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf ar gyfer cartrefi sydd ddim wedi cysylltu ar grid nwy. Serch hynny, gan fod technolegau mwy adnewyddadwy ar gael, byddai'n werth edrych i weld os oes modd defnyddio ynni adnewyddadwy. Biomas, ffynhonnell gynaliadwy o danoedd, ond gyda newidiadau newydd i bolisi aer glân ynghylch diddymu defnydd o bren gwlyb a glo yn raddol, mae'n bwysig llosgi'r deunyddiau cywir. Hefyd, mae'r rhain yn gofyn am reoli stoc o danoedd a llenwi'r boiler. Mae polisïau'r llywodraeth yn symud tuag at gael gwared ar wres canolog glo yn raddol, oherwydd yr effaith ar ansawdd aer ac iechyd, ynghyd â gwella safonau effeithlonrwydd ynni. Mae glo a ffren gwlyb eisoes wedi cael ei diddymu yn raddol yn Lloegr ac mae Llywodraeth Cymru yn debygol o wneud hyn mewn 2 flynedd. Os ydych chi'n derbyn glo am ddim ac rydych chi'n newid eich ffynhonnell ynni, mae modd i chi dderbyn arian parod yn lle taliadau glo i fynd tuag at eich biliau ynni. Dydy rhai o'r cartrefi lleiaf effeithlon ddim wedi cysylltu â'r prif gyflenwad nwy ac mae modd i ni gynnig rhagor o gyngor i chi os ydych chi'n byw yn un o'r tai yma. Rydyn ni'n cynnig cyngor di-duedd am ddim i chi ar unrhyw faterion sy'n ymwneud ag ynni yn eich cartref, gan gynnwys dod o hyd i gymorth sydd ar gael i chi sy'n addas ar gyfer eich amgylchiadau. Mae rhagor o wybodaeth ar ein tudalennau gwe. Cysylltwch â ni, y garfan gwresogi ac arbed, strategaeth 2, T Sardis, Heol Sardis, Pontypridd, ECF 37 1DU. Rhif ffôn, dim 1443 281 136. E-bost, gwresogi ac arbed @rctcbc.gov.uk.